Tudi. Kaj? Ti si pa v bivaku. Sem, ja. Nisi pa spravil za sabo. Ja, je bilo Dobro, v redu. fajn pod zvezdan, direkt gledaš gor zvezde, spiš. Kaj dojenček, mali obdarga. Ja, lepo. Če služim. Ne, travca, ti veš, kaj je bilo prahe. Ja. Malga. Te pa bo vse držalo. Čuj, tak boš dobro naredil. Pohiti. To so dolge besede. Ja, ne. Ja? Ste? Ne še. Ja, evo. Tegen, kar pogumno. Ja, ne. Dobro? A bo red. Odzadej, da bo, a vidiš, tako je zaslon narediva, ne? Še malo damo nižji, malo bolj skupaj. Kamer obrne smer. Morate iti na to stran, ne, da bo plamen goru, a ne? Bomo takole zaslon narediti. Kaj imaš na nož, tista palka pošla. Dobro. A, spodi ga je treba nižji dati. Ja, da veter ti nadnaša plamena, ne? Da pa gor željivo,